Hello everyone, today we are going to learn compound words. Compound words means it is a word of two or more words linked together to produce a word with a new meaning. म्हणजेच असा एक शब्द आहे जो दोन किंवा अधिक शब्दांनी बनलेला असतो आणि त्याच्या स्वतःच्या अर्थासह तो नवीन शब्द तयार करण्यासाठी एकत्र येतो किंवा एकत्र केला जातो. तर आता आपण कंपाऊंड वर्ड्स पाहूया. स्ट्रॉ प्लस बेरी स्ट्रॉबेरी. wrist plus watch wristwatch. Screw plus driver screwdriver. Neck plus lace necklace. Snow plus man snowman. Rain plus bow rainbow. Light plus house lighthouse. Rain plus coat raincoat. Birth plus day birthday. Star plus fish starfish. Ear plus ring earring. Sun plus glasses sunglasses. Pine plus apple pineapple. Then next, sun plus flower sunflower. Foot plus ball football. Butter plus fly butterfly. Tooth plus brush toothbrush. Basket plus ball basketball. Water plus melon watermelon. Cup plus cake कपकेक. अशा प्रकारचे आणखी शब्द तुम्ही शोधू शकता.